Wewe mbona cyabikora. Chérie, ubu ugezeho kumbwira ko ata amafaranga je mfise? Bizoye, ndakubwira ibyo wimenyereye, tujye inama nk'abajyana aho uzoja, kandi aho ndahejeje ntabirenze. Nzogenda, ndabikora. Ntawe uzoja. Ejo isaha 3 nzoba ngiye. Nza rero, urabona aha wowe ikintu kigize dushobora gushiraho ciza nuko ubanza gutangana, sibyo? Urabona icyo karasi yadandaje bwa mbere, ko naguhaye miliyoni 3, so ubwa kabiri nkaguha miliyoni 7. 12. Imvoshe ziba 12. Rero ayo ngoma naguye nayo utuntu duke duke, itike iki uzuragirane. Rero ushitse hariya uducungire ukuntu bimeze n'iyo migambi wakoze kubera ikirabandanya, hanyuma kugira ngo tuce turaba ico dukora kugira ngo kitare, kuko je umugabo je yariye kugira ngo bakore iki n'ibiki. Chef, ntabwo nihenze. Ni ukuvuga parcelle mu kuyigura nayiguze n'umupfasoni wawe. Kigira kabiri, ndazi ko abantu bashobora gukoresha imitwe myinshi itandukanye. Ni ukuvuga World Buildings Company Group dukora, tugura mu gihe dufise ivyemeza vyemeje neza ko nyene urugo canke mutama w'urugo aba yemeje ico kintu neza. Kugira tugure muri ubwo buryo, ni uko nyene urugo aba afise ikibazo kiba gikeneye gukemurwa n'ingoga na n'ingoga, kibi vyanse. Muri ico gihe ngo barakwibutse, ubu turi mu kwezi kwa kane, mu kwezi kwa kabiri barakwibutse ko wari wagize accident utemba n'imodoka yawe ija mu bitaro, hari hakenewe amafaranga menshi yo gukora opération yawe. Tumaze kubona impapuro n'ibindi byose kuri Ukigeza aho, igihe muyaga ku bijyanye na parcelle n'umupfasoni wanjye, mugabo numvise ijwi ryanje. Grand frère. Uba warandonde kuri phone, turavugana, ati kibusi bimeze uku, ibintu ino madamu yawe arakora bimeze uku, hari icyo ubizi? Kuko icyo yiyumviye kuba gukora ibyo bintu uri nk'umuntu utahura. Nakubwiye, World Buildings Company dukora ikintu twitayeho ineza ya buri muntu wese kandi dufise ivyemeza. Nagusubiriyemo, niwe wari wagize accident, ngiwe uravyibuka. Ico gihe umubiri wose wari uhemera mu vyuma, kuya telefone umuntu anavuga no kuvuga uri muriko. Ubaze gato, mu bisanzwe ngaho muri uwo mwanya wifuza ko ndagufasha iki? Iyo niyo ngiye, ni ukuvuga ikintu kindanye, mfise urupapuro rw'igurizo. Ariko rworo nk'uko bibona ngaha, Chef. Sabwe. Babarira. What? Sitakutangura na gato. Je, ninde kuri wewe? Umugabo wanje. Kwanza ngomba umbwire amafaranga nasize mu nzu yari. Amahera yaje. Aha, chérie, ubu ugezeho kumbwira ko ata amafaranga je mfise? Siji nayo nzi. Si ibyo gusa, ni byinshi numvise. Ibi. Urampa umunsi, urampa. Ibihe nabwo? Ntumva ibyo nkubarira? Amafaranga wakuye mu nzu ndayakeneye, n'ibyo bintu by'iparcelle ndumva ko wadanje iparcelle ni biki? Eh? Wewe uriko uravuga ibiki? Uyu munsi nkubwiye ati urambona uwo ndiwe. Nishyuye perezida. Uranyumva? Nkubwiye ati. Uyu munsi amafaranga iyo wasize ivyo by'iparasera wagurishije, nkeneye kubisigura. Barandegera. Shira hasi, nyabutsa, nyabutsa, shira hasi. Mbarira. Wa mukozi kwa muragenda yabona kabisa. Sinkere kubona mu rugo iwanjye, urabyumva? Sinkere kubona mu rugo iwanjye. Yaruka. Shetani. Uragiye, ntubona ko ugiye atawukwirukanye? Icyo kigutwaye nicyo kizotuma ugaruka ngaha. Genda. Ariko rero je ndababwiza ukuri, umugore yondira amahera akandandariza parasera, akaguma ngo kuri aho nyene watubwiye, ko nyene wagiye atubwiye iyo nkuru yawe ukundi imeze, uriko urambwira ko jewe nomuguma mu rugo no kimwa vumbi ese umugore. Kugeza n'umwanya twicaranye ngaha sinzi. Aho uri mugore kimwa vumbi wese umugore. Ndarakuye mushe we, uwo ushobora kubona ni shetani nk'iyo. Iyo ni shetani nk'uko abantu nk'uko. Ewe ewe. Imana uza ndo gusifasha. Oya, reka tuce ku mazi, rindira. Niwo muce mu maso ntarapfa, aracyakomeye hano uza ndo gwankagiye ngo nturi burera abana ni ibyatsi. Ararabona. Aruhinga. Wari urabona umwana ngo ajya gukora. Umwana ni sebugabo. Aragaruka. Wewe niba bicoroshe uri umwanya wewe n'umugore wawe ntarakwereka. Nizo parisa barazisinye none. Ntarakwereka. Yarazisinye. Reka, reka, reka. Akabura ntikaboneke kwaza yagiye yivaye mu rugo watimura umwaka wundi kageza. Naje ndamubwire, ndabwire ndagarutse, naje simbona yuko twobana n'umugore nk'uyu nagende. Sinanakugena ijya akanze umuti uraheba, yanze yanze wirukana agende, nta bundi buhinga natwe turabihuriza ko twese abakora ni uti. Aba muri make numva yari kure mu rugo nta yindi shwa basi tu mwachane mwachane. Achana naye kabisa. Bagabo, impanuro mumpaye njye ndabishimiye. Buriya avuga ati tutarabona ushaka mukurana muri uwo mwanya araho ngomba nje guteramira nirashika muhira ndakora. Udumu leta bia nakuramba kudapfa ntikubaho. Wewe kwanza iryo shira hasi iryo sahani nikiri ry'iwawe. Rero umunsi ndakwiruka karuvira wagira ndakwirukanye, uno musimu ndakwirukanye. Je simva. Uragenda kwarisha ubunyene, ubunyene ugende kwarisha iwawe. Maze kutwandiza. Umbwire mu rugo kwandikwa, mbire mu rugo nakwirukanye, ntugaruke. Genda washitani munyaruka, mbira mu rugo. Ndagiye, nzogaruka ndi mubi. Genda washitani we, genda sigukeneye.